viendo. Y pues. Denle like, dedito arriba. Y comenten, suscríbanse. Todo lo que puedan hacer. Comenzaremos con el reto de lo que es la licuadora. Como ya esta licuadora consiste en tener varios ingredientes sobre la mesa y usarlos todos en esta cosita o en diferentes cosas. Entonces, nosotros tenemos aquí lo que es leche, Hershey's, lechera, queso, manzana, huevo, zanahoria, dulce, Oreo, ajo, cebolla, limón y galletas de soles. Y se trata de que vamos a sacar cada quien de 5. Entonces, después de que lo saquemos, vamos a licuar y lo vamos a tomar. En este caso, el que pierda ya perdió, y el que gane, pues igual ya ganó. Vamos a empezar. Yo primero lo haré. Sacaré al azar, pueden ver. Durazno. Completo. Bueno, yo ya tengo Manzana. Casu. Ok, ya tengo mis ingredientes. Para los ingredientes que les vamos a echar al final de lo que es la animación, van a ser limón y un pedacito de picorrey. Es solo para que se coma rico. Que tenemos col por si apesta la boca. Col. Y acá tenemos el botecito por si alguno de nosotros tiene ganas de buscar. Bueno, como pueden ver, ya puede ser lo que me tocó, asqueroso. Aquí está el durazno. Está muy rico. ¿Y listo? Toma. Un poco de leche. Oh, madre mía, cerramos porque la leche. Ok. La manzana. Ajá. Espera. Bueno, como pueden ver, ya preparé el mío. Ya está el que sigue es mi compañero Brian. Va el jamón, las galletas, yo voy a poner todo para que no se captara mal. La zanahoria, la lechera, que son 3 semillas. Vale, pues ahorita voy a licuar. Guárdalo, ponle pausa. ¿Dónde van a estar también? Algo. Galleta. ¿Y por qué Oreo? ¿Un huevo o 2 huevos? Más galletas, el limón. Oye, Debe ser y lo vamos a licuar. Tiene que ser más, no, me voy a pobre. Ya, eso es todo, Ya. Bueno, y Tómatelo. de retoque le vamos a echar dulce para que no se vierta feo. Limón. No, estoy quitando. No, ya limón, ya. El mío ya tiene limón. Sí. ¿No limón? El mío ya tiene. No huele tan feo, güey. Ok. Espera, iguante. 3. Hola, mi nombre es Manuel. Quiero patrocinar a los Minions. Una, dos. Oye, la carne de mi mamá. Ahorita. No, no lo voy a picar. Me queda. 1,
2. Ven, no, 3. Yo gano. No lo puedo montar. Ya. ¡Sí puedo! Sí puedo, espérame. ¡Oh! Ya puedo ir. Espérame. Hola. Ya puedo estar. Aquí el ganador, ¿verdad? Mira, ven. No, ya dije eso. ¿Qué no está ganando? Cambiamos. No me dejan. Bueno, con esto, ellos no se han acabado. Bueno, yo ya acabé. Con suerte, voy a cenar. Y aquí están viendo. Yo no puedo. ¿Qué libre soy? No puedo. ¿Se rinden? Pues esto va para todos unidos. Había feo del mío, estaba sentado hasta abajo. No puedo, ¿sabes qué? Bueno, No, yo tengo que acabarlo. tienen que acabárselo. Tiene que acabarlo. Ok, sí sabe rico. Yo sé que el mío sabe rico. El mío sabe hermoso. No, güey. No sabe hermoso. Ok, el mío sabe sabroso. No sabe sabroso. El mío pica. Quiero más de eso, no sabe rico. Eso es un nombre. No, aguanta. Voy por el segundo lugar. Yo no. Alex, tú puedes. ¿Qué? Yo voy a bajar. Ahorita voy a bajar. Yo es que no sé cuánto tú lo estás vomitando. Voy a grabar. Yo también lo vomitaste. No lo vomité. No lo huelas. No lo huelas. Tápate la nariz y te lo tomas. Uno de ustedes dos se tiene que acabar eso. Sí. ¿Es verdad que se me acabó de acabar esto? Sí. Ok, va. ¿Cómo puede ser? Ok, va esto, va. Va, 1, 2. Ganaste, yo lo vi, yo lo vi. ¡Ah! Ganaste. Se batió. Ustedes no vieron. Suscríbanse, manito arriba y eso somos todos. Gracias, adiós. Sí, está bien, ya, yo voy. No, en serio.